Ani sini mangka ang Torun Bikas Tripura ani sija koglab no tabo Musmita Tripura lobni chaito ginai do norok nailedi. Ani bomo Musmita Tripura ang tabo Tripura kawai kobita tansa abriti khlai do kobita ni bomo unka sung tabo tansa Torun Bikas Tripura sung tabo tansa sung tabo baksa sabuk phai kyumagalak sabuk phai tikiman galak tabungni jora osung sini manthai chung binai tabungni jora osung sini dofano phiyungnai isok jora osung sajagoi tonka binini sal chung tansa onka isok jora chung phupro tonka tinini sal chung bini romka i manthaina mani bagoi chung tini chung thoi rasinai tini chung phala rasinai tini manthaina chung rodi tini han teigo chung thunjaya sini kongno lagoi chung phanjaya phag sini tonnai raida rok joto phigoi rodi chung ani kobita kro jatong ka kisa misa khoma khlaidi Kabang hambai masang tim Musmita Tripura na tabuk chini koglop pana hobo khana to khaye chini kok boro kok bai kobita tangsa অর্থাৎ koglop tangsa lobge khana man bai belai khaka ham nangjaka aro chini koglop na ga manjanai ro comment janai di jeng noni bagai aro khana to koglop lobni bagai chaita goi nai do no chini channel na subscribe khai di jeng bai baksa tung di chini koglop na janam katal koglop ma khana na chini koglop pana ho phai kasu pai ka dabo masang tim Musmita Tripura botabo kok boro kok bai koglop tangsa noni sikang lobge khana rana no bini koglop na khana gitong laidi botabo chini dofana lagai koglop tangsa khana taw khaye noni sikang khana rana